Say my name until the city burns and the stars fade away and your scars don't hurt. Stay with Pripravljeni? Pozor, zdaj! Ja in? Tako je! Tisti, ki ste ulovljeni, gremo na... Pa pridite malo bližje. Tako. Pazi zdaj. Pripravljeni? 3, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 3, 4, 1, zdaj! Najprej počepneš. Koliko? Dosti malo. Ne, čist. Čist? Ja, počepem. Lari se upočep, Lari se upočep. Stav nazaj. Koliko? Se vstav nazaj. Zdaj pa se malo počep, malo se sklon. Zdaj še malo. Ok, zdaj pa in se direkt naprej. Pa stop čest. Ne, tamo bomo videli. Ja, ne, tebi bomo zdjeli, da dobiješ. Dovire ste tiho. Kam zdaj? Ne, moraš povedati. Tam moram iti. Ok, sem naprej gas, pa stop čez noge, pazi. Nehalo je deževati. Ne me snemati. Zakaj ne? Ha? Vemo neki dosti. Kako? Vemo neki dosti. Ne. Kako pa to? Ni bilo dovolj časa. A to ste se lotili? Ja. Morsejeva abeceda. Ja. Ok, kako gre SOS? 3 pikce, potem 3 črtice in 3 pikce. Odlično. Super. Ste si zapomnili? 3. Ok, povej, kaj si hotel? Da v bistvu to morsova abeceda sem malo povedal. Načimo lajati. Ja. Gremo s pečjo. Gremo s pečjo. Hej, kje boste? Kje boste? Mi smo komarji. Dobro. Dobro. Najbolj ne zbiješ na zlo. Ne, mi smo unicorn. Unicorn. Točno tako. Mi bomo bili komarji še enkrat. Tudi bi se zdemo. A ne, čekaj, moj podaljšek. Ne, čekaj, bomo dali tle hordo. Kar dega dol, da se mu kaj ne zgodi. Ne, kako ga daš gor? Na, pustimo še. Ok, smo. Gremo. Isto. Oboji boste spet isto. Ja, malo sem špec kahla, ni zanimivo, če ste oboji isti. Dajte biti enkrat različni, pa bom pol tiho, no? In? Ja, ne moreš prekrti. Bo? Bo, ne. Skoči, se odrec. Dobro, super, bravo, zamenjate vloge. Oziroma, vidim, da ste že bila. Naslednji pa...